Seekordses saates siseneme puutrinti 2500 aasta vanusesse kultuurikihti. Kohtume kirokastris siin elava eestlanna Piretiga. Sa pead nagu õnnelik olema lihtsa eluga. Lahkume linnast ning jõuame päris Albaaniasse. Ajame lamba vardasse. No, we do it in the way that the shepherds do, yeah? Ning mõndage muud juba saates Eesti lipp ümber Albaania. Laupäeva õhtul ETV2.